จ้าผู้ไหว้อยู่ จักประพฤติตาม ซึ่งความเป็นธรรมดีของพระธรรม Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. สรณะอื่นของข้าพเจ้าบ่มี พระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า Etena saccavajjena satthu sāsane. ด้วยการกล่าวคำสัจจานี้ ข้าพเจ้าจงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระธรรม ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ Sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น Kāyena vācāya cetasā vā. ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ. กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม Dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ. ขอพระธรรม จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น Kālantare saṃvarituṃ va dhamme. เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในกาลต่อไป Mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อฮู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สา วกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว Ñāyapaṭi Cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā. คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเพียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ Esa bha ที่เขาจัดไว้ต้อนรับ Dakkhiṇeyyo เป็นผู้ควรรับทักขิณาทาน Añjalikaraṇīyo เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี Anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti เป็นเนื้อนาบุญของโลก บ่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้ Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Saddhammaso supaṭipattiguṇādiyutto พระสงฆ์เกิดด้วยพระสัทธรรม ประกอบด้วยคุณ มีความปฏิบัติดีเป็นต้น Yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho เป็นหมู่แห่งพระอริยบุคคลอันประเสริฐแปดจำพวก Sīlādidhammapavarāsayakāyacitto มีกายและจิตอันอาศัยธรรม มีศีลเป็นต้นอันบวร Vandāmahaṃ tamagaṇaṃ susuddhaṃ ข้าพเจ้าไหว้พระอริยเจ้าเหล่านั้น อันบริสุทธิ์ด้วยดี Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ หมู่ใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย Tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สาม ด้วยหัวแห่งข้าพเจ้า Saṅghassāhasmi dāso va saṅgho me sāmikissaro ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์ พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า Saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์ และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์ Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จะประพฤติตาม ซึ่งความปฏิบัติดีของพระสงฆ์ Natthi me saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ สรณะอื่นของข้าพเจ้าบ่มี พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane ด้วยการกล่าวคำ ของพระศาสดา Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระสงฆ์ ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ Sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. อันตรายทั้งปวง ได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น Kāyena vācāya va cetasā vā. ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก ็ดี ด้วยใจก็ดี Saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ. กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ Saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ. พระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น Kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. เพื่อการ สำรวมระวังในพระสงฆ์ในกาลต่อไป นาที 75 Handa mayaṃ sīluddesapāṭhaṃ bhaṇāma se. Bhāsitamidaṃ tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena. พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ทรงเห็นเป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบพระองค์นั้น ได้ตรัสพระดำรัสนี้ไว้แล้วว่า Sampannasīlā bhikkhave viharatha sampannā pātimokkha. ดูราภิกขุทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้มีศีลสมบูรณ์ มีพระปาฏิโมกข์สมบูรณ์ Pātimokkhasaṃvarasaṃvutā viharatha ācāragocarasampannā. จงเป็นผู้สำรวมแล้ว ด้วยความสำรวมในพระปาฏิโมกข์ สมบูรณ์ด้วยอาจาระและโคจร คือมารยาทและสถานที่ควรเที่ยวไป Anumattesu vasesu bhayadassāvisamadhāya sikkhatha sikkhāpadesūti. จงเป็นผู้มีปกติ เห็นภัยในโทษแม้เพียงแต่เล็กน้อย สมาทานศึกษาบททั้งหลายเถิด Tasmātihamhehi sikkhitabbaṃ. เพราะเหตุนั้นแล เราทั้งหลายพึงทำความสำนึก sampannā, sīlaviharissamasampannā, pātimokkha จงเป็นผู้มีศีลสมบูรณ์ มีพระปาฏิโมกข์สมบูรณ์ Pātimokkhasaṃvara saṃvutā, viharissama ācāragocarasampannā จงเป็นผู้สำรวมแล้ว ด้วยความสำรวมในพระปาฏิโมกข์ ด้วยอาจาระและโคจร คือมารยาทและสถานที่ควรเที่ยวไป Anumattesu vasesu bhayadassāvisamadhāya sikkhāpadesūti จงเป็นผู้มีปกติ เห็นภัยในโทษแม้แต่เพียงเล็กน้อย สมาทานศึกษาให้ขาบททั้งหลาย Evañhi no sikkhitabbaṃ เฮาทั้งหลายเพิ่งทำความสำนึกนี้แล Siddhasotaṃ parakamma, kāme panūdabrahmaṇā ท่านทั้งหลาย จงพยายามตัดตัณหา อันเป็นดังกระแสน้ำ จงบรรเทากามทั้งหลายเสียเถิด Nappahāya muni kāme, nekattamupāpajjati มุนีละกามทั้งหลายบ่ได้แล้ว ย่อมเป็นอยู่ผู้เดียวบ่ได้ Kāye rāje kavirājenaṃ, gaṇhamenaṃ parakame ถ้าบุคคลจะเฮ็ดอันใดก็เฮ็ดเถิด แต่จงเฮ็ดกิจการนั้นให้แน่แท้ Sithilo hi paribhāso, bhiyyo ākirate rajaṃ เพราะว่าการบวชที่หย่อนยาน ย่อมบ่เกิดผล ยิ่งโหยโทษดังธุลี Akataṃ dukkaṭaṃ seyyo, pacchātappati dukkaṭaṃ ความชั่วบ่เฮ็ดเสียดีกว่า เพราะว่าความชั่วเฮ็ดให้เดือดร้อนใจในภายหลัง Sukkaṭaṃ seyyo, yaṃ katvāna nuṭṭappati บุคคลควรเฮ็ดแต่ความดี เพราะว่าความดีเฮ็ดแล้วบ่เดือดร้อนใจในภายหลัง Kuso yathā dugghahito, hatthemevānukantati หญ้าคาที่บุคคลจะถอนแล้วจับบ่ดี ย่อมบาดมือผู้จับฉันใด Sāmaññaṃ duppharamatthaṃ, nirayāyūpakaḍḍhati การบวชถ้าปฏิบัติบ่ดีและหย่อนยาน ย่อมถูกลากไปลงนรกได้ฉันนั้น Kiñci sithilaṃ kammaṃ, saṅkiliṭṭhañca yaṃ vataṃ กรรม ศล Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū ḍeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Ca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Virūpakkhehi me erāpathehi me sabbāyabhūtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca apādakehi me mettaṃ mettaṃ dipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā, tu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo satta ຕໍ່ໄປເປັນການຈະເລີນສະມາທິ ຈົນກວ່າຈະສົມຄວນແກ່ເວລາ.